สวัสดีค่ะ Lesson 19 Player versus Nice Guy. In Thai, we would call a player คนหลายใจ คนหลายใจ The word หลายใจ หลายใจ means flirty or just somebody that just love to mess around with other girls or guys. So basically the word หลายใจ is neutral. Regardless of genders, it could be women or men. And the word หลาย หลาย means many. And the word ใจ as we all know, it means heart. So when you have so many hearts to give away to everybody or so many people, then you're หลายใจ okay? In contrast, คนรักเดียวใจเดียว คนรักเดียวใจเดียว is more like a nice guy or a family person or like marriage material. And รักเดียวใจเดียว the word รัก means love and เดียว means one only or single. So รักเดียวใจเดียว literally is like, okay, I only have one heart and one love for you. And as many of you might know, ผมรักคุณ or ฉันรักคุณ in Thai it means I love you. So if you love me, you should be รักเดียวใจเดียว okay? And that's it for today. ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thanks for watching my video and don't be หลายใจ just รักเดียวใจเดียว okay? And if you like this video, please click like and subscribe for more videos. So I hope to see you again on my next lesson. Have a nice day. Bye.